ukwizera imani gutanguriraho ubwenge bugaruke. inaanzia sehemu akili. Ukwizera kwa kuwa imani wizera ivyo ubwenge temera. unaamini yale akili haikubali. Ivyo ubwenge bucemera ambavyo akili haikubali. Ukwizera n'inkomezi zawe zobikora. hata nguvu zako zaweza kufanya. Uvuga ati mfise miliyoni 100. ukisema nina milioni 100. ukabwira umuntu nyubakira plan. unamwambia mtu nitengeneze ndize ko bizokunda. ninaamini nakwizera kurimo. hamuna imani. kuko urafise amahera. kwa kuwa una pesa wizeye ko azokubaka iyo nzu. na unaamini itajenga hiyo ukwizera. kwa hiyo imani utanguriraho ubwenge bugarukira. inaanzia mahali ya akili inaishia. Mutabona amahera. mbele na nyuma uoni pesa. Oncle na tantine, grand-père na petit-père, mkubwa na mdogo, ata numwe yo gufasha. hakuna naye weza kukusaidia ngaho. akili inaishia hapo. Ndubake, lakini unasema nitajenga nyumba. uko niko kwizera. hiyo ndiyo imani. aho ubwenge bugarukira. mahali akili inaishia.